Nyob zoo na, nyob zoo peb txhua leej txhua tus, nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav los ua qe tshuaj noj na. Txog caij ntuj no lawm ces me nyuam yaus pib pib hnoos thiab yus los yus pib hnoos na yom. Ces qhia nej hais tias ua dab tsi na yom. Ua qe yam no na, muab qe nchuav rau hauv lub ntim los yog lub hnab yam li no thiaj tsis khub khub lub tais na yom. Yog tias koj ua rau hauv lub tais xwb ces ib tsam nws khub khub lub tais ces yus ntxuav nyuab nyuab yom. Ces muab tso hauv lub hnab yam no na. Ces peb los saib tias yog tshuaj dab tsi yom. Tus no, cov no kuv twb muab tsaug tag yom. Tus no yog kav raus na yom, kav raus na. Ces tus no yog xyuas ntsim yom. Ces tus no yog pum tshis nyeg na yom, pum tshis nyeg na. Peb yam no, peb yam no coj los sib dim cub ua qe tshuaj noj na yom. Ces peb los txhoov mus ua ke hais tias noj pab tau peb dab tsi yom. Noj ces pab tau zoo hnoos na. Leej twg hnoos hnoos ces muab cov no ua tshuaj noj na yom. Ok, ces thaum peb muab tsuav tau mos mos li no tag ces peb coj los xyaw li no na. Peb coj los xyaw li no. Peb coj los xyaw li no na yom. Coj los xyaw li no na. Xyaw li no ces yuav muab coj mus cub na yom. Coj mus cub na, ces ib pliag thaum kuv cub tau kuv mam rov qab muab rau nej saib hais tias thaum cub tau ne nws ho zoo li cas na yom. Noj zoo pab tau peb dab tsi, noj zoo pab zoo hnoos na, hnoos muaj muaj hnoos qeev, hnoos qhuav qhuav yom. Ces txog caij ntuj no lawm ces peb yuav tau los ua cov no noj, es kom peb tej me nyuam yaus es lawv mus kawm ntawv lawv mus noj khoom txias, noj ice cream lauj, noj tej ub tej no ntawd los thiaj li tsis ua rau lawv hnoos hnoos na yom. Noj cov tshuaj zoo hnoos no mus pab na yom. Ces yog tias leej twg me nyuam yaus hnoos hnoos, neeg laus hnoos hnoos ces los peb ua qe tshuaj noj yam no na. Ua es kab raus thiab pum tshis nyeg thiab suav ntsim mus ua ke yam no na yom. Peb yam no coj los sib tim yam no na. Ces kuv coj pais cub na, ib pliag cub tau mam muab rau peb saib tias ntxim qab npaum cas, noj tseem pab tau yus thiab, ua tau los kuj ntxim qab thiab na yom. Ok, tam sim no cov qe tshuaj siav na, thaum peb muab cub tau los ces nws zoo li no na yom. Nws zoo li no na. Nws zoo li no ces noj cov no tag tso mam noj mov yom. Tag kis no ces noj zaub tsuag ntxuag mov nplej tsiab thiab ntxuag nqaij tsaws thiab zaub tsaws li no yom. Tab sis mas noj cov qe tshuaj no tso na. Noj cov qe tshuaj no, noj cov qe tshuaj no tag ces mam li los mus noj mov yom. Cov no yog qhob noom lawv muab qov kib no yom, muab qov kib muab qov ua na. Cov no qab kawg thiab os, yog leej twg xis ces qab heev li. Ces kuv qhia peb li no xwb yom. Ces kuv yuav muab faib rau me nyuam yaus noj na, thiab yus noj thiab yom, muab faib rau me nyuam yaus noj thiab yus noj thiab. Ces mam li noj mov na, noj ua ntej thaum peb tsis tau noj mov yom. Vib thim noj ces noj ua ntej thaum peb tsis tau noj mov na. Ntxim qab tshaj plaws. Tes qe ntxim qab tiag tiag, qe tshuaj na yom. Ntxim qab tshaj plaws li na. Los peb noj mus ua ke na, leej twg pom qhov video no ces kuv thaij tso saum kuv qhov YouTube no yom, leej twg pom ces pab kom like kom tiv tas rau kuv thiab, phwj hais tias nej thiaj li yuav pom kuv qhia tshuaj rau hauv no na. Qhia dawb dawb rau peb sawv daws tau siv xwb na. Qhia tej yam tshuaj uas ib txhia kuj paub lawm tab sis ib txhia kuj tsis paub tshuaj no mas peb nyias siv nyias lawm ib yam yom. Ib yam nej paub nej siv mus lawm zoo nej yam mob, peb paub peb siv mus lawm zoo peb yam mob na yom. Ok, ces qhia li no na. Qhia li no xwb os. Leej twg pom ces pab kom like kom tiv tas thiab nej thiaj li tau caum kuv na. Kuv thiaj li muaj siab thaij rau nej saib thiab os. Sib ntsib dua.